Salam dana Rosulore gúmottún uçíle, Allar nobire, Allar to Jibril Amin uzan hoi dilo, tuáñr nobi gúm zar, ehón ki halot óibo? Allah hoódde gúmottú tui gaa lari di zot fabar no dhaikko. Tuáñttú raite mone hoile tuáñr zillore thengor, Rosulor thengor buijja ulle ki go? Ar gúmottú sulsulai bazile motor aste gori uribo. Lalla ziyán hoiye yián gori nobire soton gorilo. Foila cúre Rosulore ekkán hóbor funailo. Tuáñttú ar fori za foribo, Allah fatailo. Nobi hoódde hoçé zaitam, hono mikká zan óibo. Allah hoiye Meraj zaito amar fuati. Nobi hoódde kene zaiyum duniyat or ummoti. Allar hór aino faribo bole tuáñr nobi mojburi dehár. Allah taala aró mojbur gori hór, gore de aroz guzar. Pithibi toiyar óiye loti. Allah norom óiye de, mojbur óiye de hono zagat nai. Kintu ekkán zagat mojbur óiye Rosulore Meraj nibolla. Ó nobi, attú beci azzu lager, ekka gori aiyó na. Toratori Jibrilor fuati óiyo na rowana. Ó foila salam nobire zanai, salam di hóbor funai. Jibril salam zanai, salam di hóbor funai. Uoror hotá tu toiyar, ita toiyar, songe songe óita rowana. Allar hotá tu joldi toiyar, ita toiyar, fuati rowana. Jibril salam diyo, Rosulore salam diyo. Allar hotá tu toiyar óile ta, mor fuati ekka solana. Allar hotá tu joldi toiyar óita, mor fuati tu solana. Jibril salam zanai, Jibril salam de. Nobi hoódde kengori zaitam, ar ummotor bohon bai. 30 bosór rakíbo more, añí ummot diyum de hárai. Nobi saite no sar Allah hór bare bar hó. Allah yare bar pegam de, Allah yare bar pegam de. Allar hotá tu toiyar óita, joldi joldi fuati rowana. Allar hotá tu joldi toiyar óita, ar fuati óita rowana. Jibril salam de, Jibril salam de. Añí jonnotottú burak joldi aigilo, Rosul to suwarilo. Zaite zaite nobi, ar suwar ói Allar nobi uzan sirer. Ar ki tajum lager saiyo, hono injiniyar, uar mikká nazar hó. Biman loi fatai za zai fare, helikoptar fatai za fore. Ki tajub hotá zar goyur mikká, ki tajub hotá de zar goyur mikká, asmanot dagori feler hana, asmanot dagori feler hana, hondilla pabar porasona, biman fatai za za de sona. Allar hotá tu joldi toiyar óita, tui bole uasiri aiyó na. Aiyó zar siri nobi ze hono bai zar goi. Ek zaga zaiti ailo. Ar Jibril Amin ze zagat tu toiyar, ikka zai no farito. Iyar bole basi dur tu mon ko ha ho. Jibril iyan tu zai no fare, iyan tu bar zai no fare. Ar Rosulullah zar goi ekla, Merajote rowana, merajote rowana, Jibril abbar dahaiye, abbar Jibril kissa tulle, ekkán kissa tulibe, ekkán kissa tulibe. Iyót uggwá añár matá uzu uzu, uggwá zolito tara, Sidratul Muntahar uzu uzu, uggwá cómkito tara. Nobiye hoór tuñí bade ke hóbor? Rosul abbar Rosulore fissá firar. Jibrile hoódde añí dekkí hóbor, dekkí 4000 bar hó. Nobijiye hoódde abbar hóbor uttó. Tara ibá añí ehón asmanot nai hó. Jibril bafat dóriló, ór hóri dóri bafilo. Ar uggwá age banaiyóre raikké, ibá to ki jinis bafo na.